Birta Depi, Center Tankring Rong Chehona Maker Coursing Lektik, Damtang 2011 pen non 2022 am tahem chewang with the jok. Adona Rabla pen ahem asol asopo supietum kachiripon. Haragar Police Station के पाड़ो Center Tankring Rong Chehona Rong Maker Coursing Lektik, Damtang 2011 aningkan pen non tupi kuson kamatha ponone amena hempen nang barjoisi. Asopo asopiatum pamang huprong si non 2022 anta coursing lekte hem chedam de dalo lase coursing lekte a hem asol asopo aklem prosanto lekte lapen asopi basa pi lekte piatum kha 2011 aning kan pen hem chewang jibon pusi arni tame towar cholang dinglo sita aning kan tame hem ka chewang we de rajo do de sang se si a hem asol atum coursing lekte afan arong along chiridun bomlo Lapen kidu kawidera jok chongdat po asa baktang kalong chomlo pute adona rapatum pen cerap citu si anikan tame coursing lekte afan ciri idom domlo Lasi kalbenglong arara fan kang bode coursing lekte ahem asol lapen asopo supi adona rapatum pendang lo theklonga bangaling tame 60035 43683 lapen 6001851 326 a number along nang birta bek thapusi kachuning ripadapon lapen jasme sangtar kalang ateng pete kajiranga kohora dering anathu si coursing dekhe do pusi sangtar kalang ateng pete pechini pon lasi jasme kajiranga kohora dering anathu aradafan heklong pute nang birta bek thapusi kachuning ripadapon lapen coursing dekhe afan tame nahok le nang dosita hem chewang vek non pusi a hem asol asopo asupi lapen jati puri lapen adona raptum pen katuning ri padapon news report kajironga kalbilai ini yang Tuhan ini naik ke papan alam kekelapan diri hemasal gura 2011 pen nomor jud non antar ceteklong le ciri konta tepokera yang ciri lablo le sang celang am kecelang delo le sang celang lam thesi lapu kajironga ko gura lasido pusi lapuna nai ciri dono ni thoman ciri lasidong le si nang Tuhan ciri nang kau nang ciri nang kau nang Tuhan nang kau Oke, majok si tame lasu asal berapaan aku tuh teng teklong berute nang kobori sampai jenis itu. Nang nahol itu si tame po lasi hem kebayang pansi nang jenis itu lasi milit nitung mata nang pansi nang cuma frong lagi. Hem nang jenis sora nang su tuhan jenis sora hem nang kebayang pansi nih nang jenis itu. Nahol itu si tame hem kebayang sekali itu nang cuma frong. nang lia bang gente em kumar bang iklo asupi iklo ente nang li kis la nang li sal boralo mala non ka nang li tum kaciri ikbom ke nang li pilo la nang li sal berapa non nang li cuning ri kang tung ke nili poho hem cewang ika sampai misenji pulo hem bang ingwe puya si cong bing celang ding kilo deka Cantik, kena lu ni kena ambil lu. Cha.